pandemic, people nowadays are avoiding to go to the public market frequently at all. Some are using internet for their business, having online selling as well. And some options are they are selling on the street. There you go. There's a market on the street right now. Madam, magkano po yung ano, isda niyo po? Yung bangus? Yeah. 110 dalawa. Yung milkfish, ha? 110 dalawa. Ah, 110. By the way, thank you for watching. Don't forget the like button as well.